Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Mapan mo pa'y mat kumaiwayway dagiti kalding sakan tumapan makiinom ka dagiti kukumparay. Singa inak pa'y lang may kaada ka lang arudan ang mangiwayway. Tara-tarakan ka. Di mo mat gayam maiwayway. Ibulos mo nga minin Di ka lamabain. Nagadua mula dagiti kaaruba ang mabalinda perjain. Basol da Apay nga mintag mula-mula da. No kasta tirason mo. Talaga may barangay ka. Kumparek ti Kapitan Tuyang. Uray man pa'y ipabarangay dak. Jack mabutay. Sibugad kayo tapno dumadakil kaya. Nay, kanya dahi ta sibsibugan paray. Bulak mo't apare. Hagmula-mula ka pa'y lang. Kapitan ka lang aruday. Apay kaputa kapitanak saan akong ngagmula? Ay kitagibaon ka langan paray. Sino ti baon ko ngay? Nagado dita. Di kwaraw. Dagiti tanaw. Dagiti kakagawan mo. Ay, si kalangan ti baon ko. Apay asya ngay paray. Kumpare ka nga ron. Ay, Jack kaya tagmula-mula paray. Apay mat. Nagrigat tagsibog-sibog. Makabannog. Nagsakit ti sikay. Anyalangan ti kayat mo nga aramidan ngay. Mapantaki di aginom paray. Sibugak pa ti mulak Chip, umay kan. Mapanta agaram. Aglangan nak pengagaram ita. Apay ngay? Pinagbantay nak ni uncle ko kadag ito yung mula na dito igit ti kalsada. Apay anas ka na bantayam? Ado nga ron ti bulo sa kaldeng. Amang ano kanin dadag iti mula na. Baya makananda. Agungat ni uncle ka Nagado nga minakalding nga kay wara. Jak man amaw. No asino ti aking kalding kadag ita. Kat no kaduan ka na o kadagiti ag kay wara kalding dito'y kabildatan kat kalding ni kabadaw. Aya. Wood maray. Isuda ti mangmangan kadagiti mula dagiti kabaranggayan tayaw. Ay, madi ano kasta? Saan mat ka no amabutang? Takumpari na ni Kapitan. Ay, ni Enteng, awan, ti kumpakumpari kan kwa na. No nakabasol, pagmultaan na. Day tamot-tamok maray. Nay, ay, adaman ni dagiti kaldeng. Ay, wan. Ay, amang ano ka nanda dagitin mula ni Kapitan. Bantayan mat ni Kwarog, maray. Na, dagiti mat masetas ko ti umay dakanan. Ay, kaabugan na. Ay, sapay nagningi na dagita masetas kaw. Ay, nay, umasinagdan. Ay, antay pangur ko na ya. Ay, Tulungan kan ang mga abog ka dagiti kaldeng. sige mangarod maray. Pulos asana nakasidagdag iti kaldeng uncle. Ay, imbagman tuwar, ta inabugmaw. Pinagahawid ko ida Ay, amom ti pagawidan da. Unang gal, siyak pa iti ko nam. Akin kukwa, kadagiti kaldeng. Kalding amin ni tata ba daw? Anya! Unang gal. Naglukon ta di na itali dagiti kalding na. Adun amula ti pinirdida. Kastaya. Unang gal. Bulong langin ti chinilas ti sanda payakin nan. Iyay. Apay, papanam marito yan? Ay, inakman birukan dagiti kalding ni badung ka maray. Ay, pimanaw da saan da nagpakpakada? Kunak tumot ngamin kin ni badung ko nga Italina ida. Ang amday tamot lagin inom tar aramidon na. Ay, kababain mo't ang agpayso. No agwalang-walang dagiti kaldeng. Kat kananda dagiti mula dagiti kabaranggayan tayo. Ngarud
Nay, maray, dagijayan dagiti kalding ni Badong, agpaabagatan dan. Wen nga paisaw. Sige maray, tainak iyawid ida. Ay nagdadakilan dagiti mulak warong. Unang kail, naglalang to da pay aw. Agsabong dan dagita. Intun kon, agbunga dan. Dandanin ang kail. Ay nasaya at takanayon mo abantayan dagiti mulak. Una, nas ka na bantayak, tanusaan, ibusan dagiti kalding ni Tata Badaw. Ay, pero wisyo dagijay akaldig ni pare Badaw. Adong araw din tagreklamo ka barangayan tayaw. Kasaritak to, intun agkita kami. Saan nalatadang ganda kiti may bagakan kwa na, Anggal? Natangkan ti ulo na, kas katangkan ti ulo dagiti kalding na. Kasanungay, Kapitan. Natay mo dagiti mulak ijay arubayan mi. Amang ano di mo matsinibugan. Kasano, kinan amin dagiti kalding ni Tata Badong. Taimbulos namat ngamin ida. Anya? Amin kami agkakaaruba. Pinerdi dagiti kalding ni Tata Badong dagiti mulami. Ay, naskin lang agreklamo kayo no kasta. Talaga ang Kapitan. Ngamin, pero wisyo dagiti kalding ni Tata Badong. Nagdadakkel mo tin dagiti mula ni kumpare nga inting maray. Ay wan ka ba daw? Numapmapan kami mangalala, iti sabong ti katuday amula na. Aya, Ado ti karoba, nga agnumnumar ka dagiti mula na. jak pa'y mo na pandimaw dawat. Ay dumawat ka magamin na. Ay, jak kayat, nambarak kumangay. Ingka mangalan ano kaya mo? Jak nga rod kayat. Bantayam nga ro dagiti taraken mo akalding Tapno saan dama pan arabay. Arabin nga. Ay, apay ngagkatawa ka nga Apay dakes nagkatawa maray. Kas lamang nga mindakas di imbagak, takatawa ampay. Ay, awan ti dakes na maray. Hantaya mo dakes na. Si Kaki di may di na panunutan. Aday bagak, Chip. Anya day tapal Ada napintas abalasang ijay daya. Kasano ka pintas? Napudaw. Wow! Long hair. Wow manay! Ada kalid na. Agsumbangir ti kalid na? Ada. Ay! Wow! Ayan na! Ada ijay balay da Ay! Hinak man armain. Itan? Wine! Narigatan mo at dapay sa bali ang makaunakan niya. Kasanungay dagiti bambantayam amulan ni Kapitan. Bayamaw! Kananti kalding ni Tata Badong dagita. Uray na. Intan, tarmak man day ta balasang. Apay nga itakalaang Nay, apay akas ta ti damagam kanya. Kat si gudak mo't amamalmaluman nga gawawid Ayan na, dagiti kalding ka. Inwayway kaun. Siyak mamat ti mangiwayway. Na, itaman pa'y anapanunot mo da ita. Kat kalding ko gaya. Kasta kumaka na yun Ada pangiwaywayak kadakwada. Inwayway ko nga rudaun. Ay kat iwayway ko manin Na mala, ngaman na dam, ta saan damapan agwalang-walang di tarwar. Ta mga nukanen damanen dagiti mula dagiti kaaruba. Apay anaskin abagaan na kaya. Daytoy akinalakay ikaw. Sana'y nabagbagaan tuyang. Adayem baga kakasta. Ay di nakman surwan. Amok ter aramidag. Napanandik wa raw. Inawis siguro di gayem na atanod. Kasta? Nagdigus ka titay. Ay, amo ko no sa dino tinapanan na. Basta nagdigos. Wen. Mapanagarim da jay. Kasta nga tangag paisaw. Nagagat nga agarim te ka anak. Ang saan mutlat ta ang makaasawa. Madan tulat na. Ay, sapay kumaa. Unit ti kalding da jay. Uwan nga rod. Day, adan samutan iti arubayan ta. Uwan samad. Ay. Ay, sos, ang mga nukan ka ng dandagiti mula. Ay, wud anya. Ay, katanya pa'y langay ti aramidam. Ingka kitaan nun Ha? Ay, sige. Inakitaan nun. Ay na, una yan. Awang man nagmamaayan dagiti mula ni Kapitanan. Ay, uwan nga rod, Maray. Awan ti imbati dagiti kaldeng. Uray may sala kung maabulong.
kalding ni kabadong dagiti nangandita. Ay, wan. Idi kalman anang ngagmi kan ni Enteng. Nagaduda kat nga agam emak. Ay, nagbayag tumat ngamin ni Enteng anapan ng kita. Iso nga inibusdan dagiti mula na. Ay, sayang. Sapay adun tag numnumar. May saak ditan. Adda ka no nakakita kay. Nga inranta ni Pari Badong nga impandagiti kalding na iti arubayan may. Ay, unay matikas ta pa nagpampanunutin. Apay ngay. Ay, katapno ka nanda dagiti mula ni Enteng. Ay, anya klase a panunot dayta. Baribar apa nagpampanunot marikwanang. Sayang dagiti binambantaya kamula mangkal. Un nga rod. Apay ngamin nga imbulos ni Tata Badong dagiti kalding na. Tsak pa'y nakit-kita na dya badong. Makahungungot ka kan kuana angkal. Wan! Rumbang lang nga. Nagluko mo tanday dya kumparim. Bakita tulaan. Anya nga ti aramidam no makita mangkal. Ipungot-pungot ko. Ha? Dito lang. Kada-kadalat. Yay. Isumit lang. Kurang day tadusa na. Ay na, marituyang. Una yan tinaramid ni Pari Badong kadagiti mula ni Enteng. Nay, apay maray. Anya ti inaramid na. Di mo pa'y ayaam mo. Saan nga imbagbagan ni Badong mo? Awan mo, timbagbaga na kanya. Imbulos na dagiti kalding na. Iso akin nanda dagiti mula ni Enteng. Ha? Dagiti mula na anatang? Katwen, Ay una yan. Kababain maray. iso abagbaga aman ni Badong mo. Uwan maray. Ay na, mababainak itikas jay nga inaramid na. Awan basol ko kin katuyan. Iso adinak kitain iti kasta. Nay, awan mo timbagbagak nga dabasol mau. Kaslad da ngamin kay. Gapo iti panangkit kitam kanya. Awan, dayta kinasingpit na. Aya. Ket iso ah. Kinaman na nga asim kadagiti karubam. Ay na. Kasta kahit ti kayat ko king katuyan. Ay rumwarta man kit day, badang. Papananta. Ijerwar Agdita? Wen, tanabayagun asaan taan nagdiday. Ay ket mapantangaro din ah. Sige, agholding hands tamot Ay na. Nagmayatan. Kastoy kumakanayon ah. Tuyang. Nay. Apay nga adito'y barangay hall tinapananta tuyang. Kapitan, atuyan ni Badong ko. Ha? Titao nga wan babain na kadagiti kaaruba na. Mangiruruman kadagiti kabaranggayan na. What? Nasayat. Takinuyog mo marituyan. Talaga ang makaung-unget takin kwa na. Ado ti basol na ditaw. Pagtugawam iti sangwanak. Agtugaw ka, Badang. Saan ka nga rin pumanaw tuyang? Dito'y kalaan abay ko ah. Kapitan, makaamukan no anya ti dusa nga ipataw mo kini Badong ko, ha? Sige. Bye-bye. Ay, sana. Di naknusahin na pare. San? Ay na, Tata Badong! Day takot ngamin, tanaesem ka nga garamid iti kalukwan di ta barangay yo. Ket ti dakas, inraman mo pa'y ni Kapitan. Ala, sige! Dudan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaisunak. Dawanin ang labi na tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.